L.V. Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Peqataanikuunani massakkut peqataaqqilerpoq. Qanoq Paamiuni assammik arsarneq suliniuteqarfigivisiuk? Tassa siornatigut U16 18 ingerlappagut, taava peroriartornerani neriorsuivugut siulersuisut siorna inersimasoqassalluta. Fjernsynikkut takoreerlugit ugguarsimagatta inersimasunut peqataasimannginnatta. Kisianni piviusunngorsinnaavoq suleqatigiilluta holdilu arnat angutillu. Siulersuisut utaqqiinnarnatik aamma peqataallutik. Taamaalilluta kivitseqatigiippugut. Qanoq annertutigisumik sungiusarnermik piareersarnikuuisi maanga peqataanissassinnut? Tassa sapaatip akunerani marloriartarpugut nalinginnaasumik. Taava nammineerluta ujartuisarpugut nukkassaarfigisinnaasatsinnik Royal Greenland qujanartumik tassami sponsorerpaatigut museumscenterit atortittarlugu akeqanngitsumik. Taavalu sapaammi GM-teameqartarpugut timersortarfiit pisortaat isumaqatigalugu. Nalunngilarput Paamiut imannak illoqarfinni qanittunik ornitassaqarpianngitsusi, malunnalaartorporlu aamma massakkut immaqa unamminermi misilittagaqarneq apeqqutaalaarluni inissilaarsinnaasartusi kampit ilaanni. Qanoq ilissi taanna unamminermut misilittagaqarnissaq sulissutigisarpisiuk? Tassa maannalaartoq oqarpugut anguniagaqanngilagut, Kalaallit Nunaanni håndboldertartut inersimasut sumiippat, taanna tipiseeriartorparput maanga. Taava periarfissanik ujartuinitsinni Nuuk toqqarparput. Nuummut træningslejrertarnissaq, holderpassuit Nuummiikkamik. Taava taakku tikillugit, aggersarnagit, tikillugit, ornillugit, træningslejrertarnissaq siunniupparput. Qujanaq apersorsinnaagakkit. Qujanaq illillu. Ja. Er vi ved at have holdene på plads i damedelen? Hvem kommer til at spille hvad for banen? Aap, tassa GM-imut Ilulissat timersortarfissuit unammineq uterfigeqqikkutsigu. Massakkut Narsarmiut N-85 13-eraaqqallutik siuaqqapput. Nattoralimmiut Paamiuninngaanneersut qulaaluaraarlutik isertitaqartut. Nuunu aatsaannguaq Paamiunut paasiniaallatsiaravit paasisaqarpit? Tassa paasisaqarpunga, tassa imatut naatsorsuutigisimanngilaat, immaqa medaljinik imaluunniit annerusumik angusaqarnissaq kisianni illoqarfimminni inerisaanerminni misilittakkat annertusartinniarlugit inersimasut peqataatinniarlugit siorna aalajangersimapput Nattoralimi siulersuisuusut. Tassa ingerlatitseqqinnermik, uummarsaaqqinnermik immaqa taalluni. Suu. Tassa pilersaarutit piviusunngortikkiartuaalersimavai. Tassa oqaatigineratut meerartatik inuusuttuartatillu aalluppaat. Taavalu taakkua alliartornerit malillugit massakkut inersimasunut ikaarsaartortai aamma peqataatinniarlugit Paamiormiut peqataapput. Tassami aamma kommuneqatiminni unammiuminaakkamik ukua soorlu Nuummiut GSS-ermiullu qanigisaat taamaattumik aamma soorunalimi taakku immaqa ipititsingajattaarunarami pitsaasoqarfissuugamik klubbeqarfimmiorpassuullutillu Nuuk. Tassa taamaappoq. Kisiannimi qujanarpoq suli Nattoralik peqataasarmat, massakkullu Nattoralik aallartippoq. Nattoralik quleraarsinnaalluni periarfissaarpoq massakkut. Målinik pingasunik kinguaqqalernissaminnut periarfissaqalerluni. Ilannguup tunniunnerlutaa. Suleqatigiinnerlulaaramik Narsarmiut N-85-ermiut arsaq tiguaat. Taakkua massakkut Per Søndergaard, Pavia Peter Fontain aammalu Ulloriannguaq Kleist isersimaqaarput avataani arsartuullutik. Aamma taakku Kielsen. Ulloriannguaq Kielseniuvoq. Maluginiarpara Narsarmiut ukua pitsaasertatik anersaartorteqqaarunarpaat. Suu. Aamma ajunngilaq tassa suli aamma paarlatsissimaateqaramik ilai piareersarput. Tassa aamma muminnermi paasiniakkat ilaat tassaavoq Jean Patrick Larsen arsartutut atorneqannginnersoq. Uani issiasut akornanniikkaluarpoq kisianni tassa sinnartoorsimagami taamaammat sungiusaasuata pillarlugu nammineq peqataatinngilaa. Tassalu tunuani ajattaanera naleqartinneqarpoq 2 minutsimik. Nummer 9 anisitaalluni Nattoralimmiut. Nattoralimmiut nummer 9 tassa taanna Charles, Lars Charles Jensen. Maannamut immaqa sisamaraarnikoq. Attunngilaaginnarsimaguniuk uani suli sivisunermik peqataalluni. Aamma illersuisarfimmi iluaniinnginnami nammineq. Suu. Pisariaqanngikkaluarpoq. Angerlappallaannarsimagaluarpoq. Naamik iluamik tigumminnginnamiuk arsaq. Ulrik Mogensenip. Ulrik attorneqanngilaq arsaq una iluamik tigumminngikkaa. Ilannguamik. Titarnerup killiani illersuillaqqittuppilorujussuuvoq taanna. Aap. Ulrik Mogensen. Imaaliallaannaq saneqqutassaarpiarneq ajorpaa. Tassalu nummer 28 siullioqqarluni. Per Søndergaard målimi ataatsimik. Nattoraliup målmandiata inortulaaraa. Aatsaat Peri isertitsivoq uani. Suu, isertitani siullisertippaa. Aamma iluatsinngilaarlugu. Sinnerutaa eqqortaqattaajupaat. Ikioqatigiillutik. Ai, ai. Aammalu Pavia Peter Fontain. Patigissallugu. Attupisulaaginnarpasikkaluarpaa. Suu. Iluatsippaa. Suu. Minik Petersen. Soorunalimi aamma nuannersoqalaartarpoq ilaa. Suu. Imannak sukataarnerinnajussuinani arlaannik iluatsitsilaarnera aamma qungujunnartoqalaartarpoq. Målmandiullunilu taamaattoq arsaq annakkuminaat. Qinngarnerunarlutik. Piarinaattoornermi iserpoq. Aappi, Nattoralik saassussivoq. Ai, ilannguaq aporaanginnarpoq. Aporaanginnarpoq. Tamakku ersippianngitsut. Unitsiinnarlugit qaninneq ujaannartarunikku. Assorsuaq puullaaqillutik arsartooqattaarput Nattoralimmiut qanilliartulertaraluarpummi. Illersuisui ajugaappoq Nattoraliup. Ila. Aap, tassa. Ai. Naa, unalu oqimaaq. Ilorujuteqaa. Tuppi aamma nakuarpasittukasiugami. Suu. Suutigerpasinngilaa. Taamaattorli aamma arsarneq ingerlaqqippoq. Suli aammalu. Suu. Tassa tigummisaanermi. Tigummisaanerugami. Tigummisooramiuk. Arsaq piginnarsimaguniuk. Tassa takusinnaavarput. Kingusinaqqalluni tigummigaa. Suli aamma. Tassa ajunngilaq misileraasarput taamatut. Suu. Arsarneq arsarneruvoq. Ai. Tassa tigummigamiuk iluani. Suu. Paatsuungassaanngilaq taanna. Cornerunarpoq Nattoralimmiuni taamanna kukkuluttullattaarnera. Geo Poulsen. Niaqoritoq meerannguatigut. Geo isertitami pingajussaat. Uani unamminermi. Imminnut. Pisariaqanngitsumik. Assorsuaq taanna pisariaqanngilaq. Tunioraaterusaarinerma taama arsarneq. Naammagittaalliuqattaarnerit pisariaqanngitsut atoqattaarpaat, nukiutigivaat arsarnerminnut nukitik atuinnarunikkit Nattoralimmiut iluanaarnerusinnaagaat. Aamma. Tassa taanna oqilasoortaat. Joo. Charles. Nuannarivippara uanga taanna Lars Charles Jensen. Uani aatsaannguaq qangatut saassussinerit nalunaaquteraat dommeri uani qullaqqanngilaarsinnarlugit Mamaup aalajangeriataarnerat tupigilaarpara. Aappaa suli qullaqqannginnamik takunnginnakku. Ajunngilaq. Tassa aamma arsarneq aallartinniarneranni pissusersorsimanera aallaavigalutik. Soorlu aaniaasaarsimagunik ingerlaannaq. Assa. Alluarpallaarpoq. Patrick Larsen isersimavoq Narsarmiuni. Akuerisaalersimavoq. Naamik, alluarpallaarpoq aamma. Ajunngilaq. Tassa aamma. Au. Målmandi tajornartorsiutiginerutsigu. Eqqissivillutik arsarput aamma målinik arfinilinnik siuaqqagamik, eqqissillutik arsartariaqaramik. Patrick Larsen, isertitani siulleq uani unamminermi. Narsarmiut N-85 neraartillugu isertitsivoq, Nattoralik quleraarluni kinguaqqasoq. Taanna uanga aatsaat takugunarpara. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nummer 11, Holger Albrechtsen. Strafferluni isertitseriartussaavoq Geo Poulsen, N-85-iminngaanniit. Tassa kiataatigut nutsukkamiuk. Taanna. Aamma isertippaa. Geo Poulsenip uani unamminermi isertitani sisamassaa. Eqqisseqqinnaarlutik Taamanna arsartuugunik Narsarmik taava periarfissaminnik ujartueqqaarlutik aatsaat måleriartuugunik ingerlaannaq måleriarniarsarisarami aallaraangami. Sivisunerusumik tunioraannerugaluaruni sukkanerusumillu iluatsissinnaavaa. Eqqoqattaaginnavippaat. Nattoralimiut aamma tallimaannaanertik pillugu sivisuumik tunioraat. Yes, Tobias Møller. Nummer 7. Tarnerup killinganninngaanniit isertitami aappassaa isertippaa. Killormut. Narsarmiut N-85. Periarfissarsiorniarlutik aajuku piareersarput. Patrick aporaaginnarluni måleriarmat. Patrick unamminerup immikkoortua siullermi arsartitaannginnini immaqa perlilissutigilaarsimagunaramiuk piaq. Assorsuaq. Taamannak kukkulutsallaarluni pivoq. Aamma. Patittoorpasikkami qingaatigut. Joo. Aana uani takusinnaavarput. Tununngammat takorpianngitsoorpara qanorpiaq pinersoq kisianni attoqqillattoorsimappasikkami. Nuummiu Jensen. Isertitani uani siulleq. Aamma taanna ukioqartulaarunarpoq. Suu. Ilaminnaleqqiullugu. Suu. Arfinillit taakku målit nikinniajorput. Suu. Imminnik kinganera. Pingasuinnanngoraluaramikkit unamminerup, suu, immikkoortup aappaata aallartinnerani. Puullaaqilertoorami sukkavallaartuulerlutik. Uloriannguaq Kielsen iserteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Massakkut aamma sivittulaarpoq iluamik isertitsisoqarani. Pavia Peter Fontain. Isertitami sisamassaa. N-85 19-aartillugu isertitsivoq. Aatsaannguaq takusarput Pavia Peterkut tassa qanga aamma taaneqartarpoq bandespillit. Suu. Inuit marluk imminnut akortaateqartarlutik allat akulloqquallugit. Aamma. Arsariaasut. Kontrassagitta. Målmand, arsartoq, arsartoq, målmand. Apuutissaqqaarpoq. Pingasut sisamat ikanneq kisimiittarput. Arsartumik tunniuttarsi arsaq. Tuk, tuk, tuk. Målmand. Pilerisarnermini tunniunniartarsi arpattumut. Tappikani utaqqiinnassaq ajunngilaq. Forsvari. Ingerlatiinnarsi. 6-0. Mål, mål, mål. Mikrofoni una patittarunarpoq. Patittarneq. Aa. Sissuerlugu takuteriaruk. Imermik una kuisoorpalukkaa. Aa. Mikrofoni imermiinni oqqarlu. Quima. Quima. Oqaluttajaarnermut oqaraartuleq. Imaana sannertoq. Aap, unammineq Narsarmiunut neraarfiugallarpoq. Nattoralimmiut isikkini marluk. Illoralimmiut tunioraatilaariarlutik. Uani unamminermi N-85 ajugaassaguni femminngorniunnissamut annertussaavoq. Ja, Narsarmiut målmandi asserup sulilluarpoq. Immaqa aamma oqaatigineqarsinnaassinnaavoq. Taanna uani unamminermi. Suu. Kampen spilleriusinnaavoq. Tassa aallartikkamili naamik tassa annaassiseqattaaginnavippoq. Aamma Nalloralimmiut Lars Charles. Uu, taamaakkami takkuuk aamma. Lars Charles annaappaa. Taava aamma arsarluaraluarpoq. Taakku immikkut isigissagutsigit arsarluartortai Nattoralimmi Lars Charles taavalu N-85-imi målmandiat, qanormaa Stig Andersen. Ludvig Andersen. Sakkortungaatsiartorsuarmik Tobias Møller. Isertitami pingajussaa isertippaa. Forsvarermaani tigummigaa dommerip takunngitsorujussuarunarpaa. Arsaq iluani. Ajunngilaq, N-85 saassussinni ingerlateqqippaa. Nummer 14. Patrick Larsen. Ai, målmandi. Aamma titarnerup tummarneqaqqusaanngitsoq. Iluani assersuisimammata strafferlutik isertitseriartussanngorput. N-85-ermiu Kia Poulsen pisarnermisut piareerpoq. Aammalu isertillugu. Målmandi Minik Petersenip attoraluarpaa kisianni sakkortuukkasugami isiinnarpoq arsaq. Uani unamminermi Kia Poulsen isertitami tallimassarivaa. Iluatungaani. Patrick assersuineq. Larsen minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Aa, ajakkaajuna. Nummer 8, Nattoralimmi. Annaatsippoq. Nummer 9, iluatsilluinnarlugu Nattoralimmi. Lars Sørensenip isertippaa. Lars Sørensen. Aap, Nattoralik 14-eraartillugu. Lars Charles. Aap. Jensen. Assorsuaq pulattallaqqikkaluarpat inissinni sapiliinnaramiuk. Taamaappoq. Nummer 28. Sakkortuumik isertippaa nummer 4. Nummer 4 tassaavoq. Kilaasi. Nummer 4, Ulloriaq Kielsen. Aa, Ulloriaq. Ulloriannguaq Kielsen. Isertitami pingajussaa. Tassa ulluunerani ullup qeqqarpiata missaani unammersuarnerit aallartinnissaata tungaanut. Manna, Ilannguup isertitami qassissaat. illuani. Ilannguaq isertitami. Aatsaat siulleq. Ilannguaq. Ulloqeqqata tungaanut sungiusaasut, nunanut allanut sungiusaasuusunik, ullumi sungiusariaatinik assigiinngitsunik takutitsivigineqarnikuupput. Aap. Massakkut assammik arsartartut kattuffiata pilersaarutini piviusunngortileramiuk ukiut moduulini pingasunut aggorlugu sungiusaasunik pikkorissaaneq basistrænerkursusimi imaluunniit træneruddannelsimi taaneqarsinnaanerput arla. Immikkoortut pingasut. Suu. Kujataani Qeqqani Avannaanilu aggorneqartussaq. Taava peqatigiiffiit sungiusaasunut piukkutaminnut, taakkua sungiusaanermut pikkorissarnerit pingasut immikkoortut tiguneqarsinnaanngorlugit. Peqataaffigineqarsinnaavoq. Taakku pillugit tassa ullaaq saqqummiiffigineqarput peqatigiiffinni sungiusaasunut. Akorsigajappaat. Tassa ilaanngitsungaanut ilanngunniarsarigalu. Ippassaq una aamma. Taamaaliorluni. Ai. Nuno Jensen iluatsinngilaarpaa. Taamaappat pilersaarut pissanganassaaq aamma soorunalimi kattuffimmi maqaasineraalaartarunarami sungiusaasut nutaat. Taamaappoq. Uanga assammik arsarnermut kattuffimmi siulersuisunut ilaagama. Aap. Ai. Titarnerup killingani illersuiffigequsaanngitsumik illersuigami minutsini strafferluni isertitseriaaseqartussanngorpoq. Massakkut kina nammineq. Nummer 10. Op, op. Tassalu. Jaa, iluatsippaa tassa. Titus Montano uani nammineq isertitani siulleq isertippaa. Ilartik målertippaat straffemi. Assammik arsarnermut kattuffimmi ilaagama uanga. Pilersaarutit pissanganartut arlallit ingerlanneqarput. Ilaatigut aamma meeqqat håndboldskolertarneranut tunngassuteqartut aamma ingerlanneqarput. Neriunartorujuuvoq illoqarfiit allat immaqa massakkut håndbolderfiujunnaarallarnikkut aamma ingerlateqqilernissaat. Taakkuninnga immaqa aallarniuteqarlutik Ilannguaq ingasattajaarpallaarpoq. Suu. Pasippoq, pisariaqanngitsumik pissuseqarpoq imminut qivi, imminut ingeriaannarluni pigami. Tamakkua timersortartorpalaannginnerat pisariaqanngikkaluarpoq. Taakkua assorsuaq imminut paap. Tassa ilumut neriuppunga uanga meeqqaninngaanniit aallartiffiusunik illoqarfiit allat håndboldimik aallartitsisinnaasasut. Tassa Ilannguaq sukataaginnaavikkami. Massakkut unammineq siullermik uani niaqqumigut annerami. Talini annersingajappaa. Suu. Ilungersornermut. Tassa taamaappoq. Tunniutiinnajanngittukasiuguna niaqqumigut avaaraluarami immikkoortoq siullermik aamma. Kisianni, ai, torrallaqqinnaarlugu målmandiata annaappaa. Taamannak målmandi aamma annaassisaqattaaleraangat arsartuulluni qiimmaallattarami. Suu. Qiimmaallannartartorujuugami. Uku minutsit kingulliit qulit nattoralik arlaannik sakkortunerusumik iliuuseqartariaqalissaaq. Uanga aamma Narsarmiut angummanniarfigissagunikkit. Aallaqqaataannarnialerpaat. Sukkasuupilorujussuugami Lars Tjærsen annaangajakkaluarlugu arsaq. Ai, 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 ai. Assa. Sakkortuuliortoqarami ingerlaannartumik aappaluttoq nittarneqarpoq nummer 9-mut natnoolimmi anisitaavoq taanna tassa sakkortuuliorneq. Pisariaqanngivikkaluarpoq. Unitsinneqareersoq kingorna nangeqqillugu aamma ajaqqikkamiuk. Tamakku timersortartorpalaannginnerugunarput Nuunu. Tassa ilumoorluinnarpoq. Arsallaqqitsingaluni ajoqaaq taamannak imminut aqussinnaajunnaartoormat. Aammalu minutsit marluk anisinneqarpoq. Tassa aamma malugineqarpoq uani soorlu aamma akuugaanni tassani arlaanni aamma pillaammik aamma tunineqarpoq. Tamarmik uani isigineqarput. Tassa dommeriusut uku massakkut arsarnermi aqutsisut Ortukkut Mamarullu saniatigut aamma dommeri nerriviani issiasoqarpoq malinnaaqqissaartunik allattut. Aap. Arsarnermi aqutsisut ariutsisinnaasaannik malinnaasuusunga. Uani eqqaalaarusuppara aamma uaniinnaanngilaq kampimi timersortut soorlu uanga. Vi skal have lange angreb. Angreb sivitsikuluuginnarlugit ilaa. Pisariaqanngikkoq hostaqattaarnissaq nukiup sipaalaartariaqassavarput. Måligut målerpakuluunniit ajugaasariaqanngilagut, ajugaaginnaammat. Sikkarinik ingerlatsitsigit måli taamaaginnavissapput. Ilaa, eqqissivillit unammiinnassuugut. Ilaa. Qa, aamma. Ilaa. Forsvar, torrak. Aamma. Tassa Narsarmiut isumaqatigiissutigivaat eqqissiivillutik saassussisariaqartut nukkiortariaqaratik siuaqqanertik pissutigalugu aamma ajugaaginnarnissaq naammagiinnarlugu arsartariaqarmata. Uani qanittumi takusatsinni eqqaalaarusuppara tassa timersortut uani arsaqataasut imminut noqissinnaalaarnissaat oqaatsitigut aammalu timikkut pissusilersornikkut uani nukipparujussuit atorpaat, kukkugaangamik soorlu kamattoortarnerit aatsaannguaq takusarput. Ippassaq aamma takuarput 2 gange 2 minutsimi aamma taanna. Tamakku sissuigassat namminneq noqitassat neriuppugut uani naggataani finale angullugu takoqqissinnatigit. Tassa taamaappoq. Ilungersornerup pianik misigissutsit soorunalimi takkussuuttarput kisianni Nuummiu Jensen torrallaavillugu Patrick Larsenip saneqquteriarlugu isertitsivoq. Isertitami aappassaa. Akara Olsen. Taakkunani isertinnikoorpianngitsut sassartalerput. Taamaammat holdeqataasut nuannaralugu aamma avaallassutigilaartarpaat. Ilaa. Nalunanngitsumik aamma inuttut namminneq siuariartornerusarami tamakku. Qiimmassaataasassaqaat. Patrick. Nummer 14. Tassalu Arne Simonsen. Nummer 52, titarnerup killinganiittoq tassa Bent Johnsenip Nagdlunguamiittoq Nukaa. Ja. Kinama? Akkaraq Olsen. Aatsaannguaq måli. Nummer 15. Nummer 15, Nuku. Toqqaannartumik iserteriakkani isertippaa. 7 minutsit kisernerupput. 24-16. Alloqarpallaarpoq. Maluginiakkama ilagivaa Assammi arsarnermi soqutigisaqarnerup ilaqutariiaatut assorsuaq qatanngutigiiaat illortaariiaat malunnartarput. Suu. Imaalu anaanagiiaat ataatagiiaat. Tassa arlaqarput. Nattoralimmiut aamma anaanariit. Ilaappaat. Ilaapput. Aap. Iana, nummer 7. Nummer 7, Tobias Møller Petersen. Isertitami sisamassaa. Ikkiaq Josenius iseqqissimavoq aana. Aap. Utoqqartaat. Suu. Tassannga 50-inik ukiulik. Patrick Larsen. Isertitami aappassaa. Forsvariata attulaartooramiuk. Målmandi pakasarpasippaa. Ja, nummer 10, Peter K. Møller. Isertitami aappassaa. Målini nikingassutaasut arfineq-pingasuupput. Minutsini marlunni anisinneqartussanngorpoq massakkut Peter K. Møller. Måleriarlaqqittortaat aningami Nattoralimmiut aappaluttumik nittaavigineqarluni uggornalaarpoq, suli ugguarivara. Aap. Tassa taakku pisariaqanngitsumik akisunaarineq. Eqqissivillutik Nattoralimmiut arsamik tunioraapput. Malunnarpoq Nattoralimmiunit massakkut una Tobias Møller akisussaaffimmi tigusilluni arsarnermi ingerlatsilertoq. Iluusuttunngooqqasippoq aamma. Suu. Narsarmiut eqqissillutik saassussisarniarlutik isumaqatigiinnikuugamik aamma massakkut taamaaliorput. Ukua titarnerit killinginiittut siulliullutik apuutipereeraluartut. Avataani aqutsisuusoq eqqisseqqinnaarluni arsaq ingerlappaa aammalu iluatsillugu. Arne Simonsen. Ilungersunanngitsumik saninngamikku qangali iserteriartarpaa apuullugu. Nattoralimmiut unammisumik ataatsimik ikinnerugami. Team timeout. Paarlaannerminni. Kukkusoqarsimammat minutsini marlunnik anisinneqarallartariaqassaaq. Illuatungaanullu arsaq nuunneqassooq N-85 tigusariaqassuaa. Aniffiata nalaaninngaanniit. Sisamaannanngorallarpoq Nattoralimmiut. Sekundini 23-ni. Taanna naatsulertarami målmandiat. Naatsuinnanngortarami ila. Suu. Immaqa uanga taamaalissanngikkaluarpunga anneqilunga malugit. Qanoq qasilik. Suu. Arsaq aamma nipeqqutattumik haappisseqartarami. Qasiliktarpoq kisianni tassa aamma Uinga Niels målmandiup saqallarami. Taamaattaq. Pikkuttakkaangami aamma qarleeraannanngortarnikuuvoq. 3 minutsit kiserngorput unamminermi. Tullinnguuttut eqqaatallaarsinnaavutit. Tassa tullinnguullutik arsassapput Arnani GSS aammalu Norsaq HC. Taanna unammineq pointinik katersiffiinnartut, målinik katersiffiinnartut inissisimasut taasinnaanerpagut naluara suli. Unammineruvoq pisariaqanngitsutut immaqa oqaatigineqarsinnaasut. Apeqqutaajunnaareerpoq. Ajunngilaq, taamaattorli ingerlanneqarumaarpoq. Norsaq HC-arnartaa trinngorniunissaminnut qularnaatsumik aamma angutereernikuuvoq massa. Patrick Larsen. Patrick eqilersimavoq. Suu. Annertoqallattaavoq arnani, angutini suli annertunik takunngilanga. Maannamut seeqquiartut arnat pingasuupput ajoraluartumik. Ippassaq unnukkut unamminermi kingullermi GSS-ikkut inuusuttuarartannguaq tassa aamma seeqquiarpoq. Taamaattumik arnani akisusimassaaq. Arnartaa aamma seeqquiarnikuuvoq, Nagdlunguup aamma målmandi aamma seeqquiarnikuuvoq. Minutsini arfineq marlunneqarpoq massakkut. Arne Simonsen, N85. Amerlaqatigiilissapput massakkut Narsarmiut. Minutsini marlunni annisitaasoqarmat sekundinnanngorpoq Nattoralimiut isernissaat. Arfinilinngorput taakku tamakkerput. Tassalu Peter K. Møller isertitami pingajussaat Nattoralimmi, Nattoralik 20-raartillugu isertitsivoq. Narsarmiut tassa ilimanarpoq, ilimanarsereerpoq. Narsarmiut anguneqarsinnaajunnaartut uani. Taamaattorli naggataanut. Femminngorniunnissaminnut taamaallutik qularnaatsumik. Aap, qulakkeerpaat. Aqagu Nattoralikkut tassa unammersuarnermi naammassissuat, Nattoralimmiut aqagu unammisinnaassanngillat. Ilimagaajuk kikkut tassani naapissagaat. SAK naapikkussaavaat taamaalillutik Narsarmiut. Aap. Ippassaq SAK N85-ilu unammigamik SAK ajugaavoq. Målinik arfineq-pingasunit SAK ajugaanikuuvoq ippassaq N85. Basketballertartut ingerlaleraluaannaq. Ai, nakkaserpaa Patrickip. 29-raarlutik isertitartik. Taamaalillutik nummer femminngorniunnissamut SAK naapittussanngorpaat. Narsarmiut. Unamminermi unammilluarnerpaatut ilimagisara qanoq pissanerpoq. Taanna målmandi. Målmandi. N85-iminngaanneersoq kisianni uani arlaanni isaatitsisuani kina asuk. Arsarluartut imaanna ajorami aamma isaatitsisuusoq kisianni forsvarimilu sulinerit tamakku tamarmik assigiinniarneqartarami pissanganarpoq kinamita arsarluartutut toqqagassua. Ippassaanili uanga uniorneq ajorama. Aappi. Kinagooq? Tassa soorlu Ludvig Andersen, tassalu eqqorpara. Målmandi. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tassalu massakkut unamminerup tullianut unitserulikkumaarpoq. Hotel Hvidfalk GM er sponsoreret af Bank Nordic.